ku memerlukanmu. Engkaulah yang pilih saja. Selamat datang di Gereja HKBP Yogyakarta. Berikut informasi yang akan kami sampaikan sebelum berlangsungnya ibadah pada hari ini. Dimohon untuk menonaktifkan handphone atau mengaktifkan mode silent pada saat ibadah berlangsung. Jemaat dimohon untuk tidak makan dan minum di dalam gedung gereja. Jemaat dimohon untuk tidak meninggalkan atau membuang sampah sembarangan di area gedung gereja. Informasi terkait jadwal ibadah dan kegiatan HKBP Yogyakarta dapat diakses melalui website berikut atau akun sosial media HKBP Yogyakarta. Kemudian untuk renungan pagi dapat disaksikan di kanal YouTube Multimedia HKBP Yogyakarta pada pukul 4.30 waktu Indonesia bagian Barat. Demikian informasi yang dapat kami sampaikan. Terima kasih dan selamat beribadah. Shalom. Orasma dihita salutna. Ada orang so masuk kita tu permingguan di bagasan Manogoton di minggu kuasi modogeniti di pukul sia atau martang yang nahoho maita sangobas. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 20 tolu.
marhiti-hiti goar di debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumopalangit dohot tanoon, amen hisapan mahamu songon poso-poso na baru tubui, disusunadengkan na somangaci, asalam gadda hamu marhiti siani, molutung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagugotai, walaupun hamuma debata ni si Jakob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, Ali Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok moleate dohami tuho ala ditaluon hodo dosa dohot hamatean marhiti-hiti hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon namangulu hami ala ni haheomi, dang pola be mabiar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami, di paucat hodo hami sian haholomon tuhati uron, sian hamatean tu hanguluan, atong pargugui mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapun ho di bagasan hapersiaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Udul mamu. Tangihon hamuma patik ni debatan nadienet sian buku poda sian Raja Salomo biddu opat ayat 10 songonoma hatana. Sai tangihon ale anaha jala jakon ma akahataki asa tabba diho akka taon ningolum. Salinari hulai hami sai tangihon ale anaha jala jakon ma akahataki
asa tabba diho aka taon ningolum songonima sahatna rap mahita martangiang mangidogugo lao mangulahon patik nai ali Tuhan debata sai parkugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi amin. Tapauduk jalan tapaserep marohata diadopan di debata martangiang mangido hasasan di dosata martangiang mahita di bagasan rohatabi. Ale amanami jala debatanami na di bareng nuagijang pergugun naso hatu dosan. Pardengkan basa doho jala rodi saliling-liling nado asi ni roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ai jod dohami mardosa maradopon ho. Jala jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, sai urupi mahami ho ale Tuhan debataha tuon nami, palua hami, jala sesa dosa nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan naloja jalan nasorat. Hupasonang pehamu. Buat hamuma augakku tuhamu. Guruhon hamuma sianau. Ay nalabok doau jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan to dimuna. Ay labok do augaku jalan neang do dohod na hupa porsaton.
hasangapun ma di debata na dikicang. Amin. Hudul mam. Tabegema hatani debata turupuk di hari minggon imana dienet sian pangukapon natu si Johannes biddu sada mamukasian ayat 4 rodi ayat 8 tajahama marsikat soring humulai hamis sian ayat 4 songonomma hatana. Au surat ni si Johannes mandapoton napitu huria na di Asia. Asini roha madihamu dohot dame sian ibana na mangului. Naung mangulu hian jalan nanang ro. Nang sian napitu toddi na diadopan ni habang sana. Dijadihon dohita gabe harajaon hamalimon di debata amanai di ibana mah hasangapon dohot agogon rodi saleleng-lelengna. Amin. Audo bonana jala ujungna nina Tuhan debata nuaing debata naung adok hian nanaing roi si gonggom saluhutda ima sahatna martua do akan natu mangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin.
tidakon ma haporsiautai songon na hina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion rap mahita madok. Au porsia de debata Jehovah ido ama pargugun na suatu dosan na tumopa langit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni Samaria na gabi-gabian siya todi parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na berdit di panghuman di salus na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuba no turu dung ditanom na mula mangulu di arepatuluhon na manaik tu surgo la hudul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manghumi halat na mangulu dohot na mate au porsia di todi parbadia jala adong sa dahuria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia dohot dia sesan di dosa dohot dia tain na mandok mulak mangulu sogot daging ni hala naung mate dohot dia nguluan na sora suda amin hudul mam. Karena itulah dia ditinggalkan oleh Allah dan kepadanya diberikan nama di atas segala nama, agar semua berlutut di surga dan di bumi dan yang ada di bawah bumi sujud kepadanya. Dari situlah dia membela semua orang percaya dan memerintah semuanya, sebelum dia datang kembali ke dunia ini untuk menghakimi orang hidup dan orang yang mati, agar semua lidah mengakui Yesus Kristus Tuhan demi kemuliaan Allah Bapa. Ibadah dalam bahasa Inggris seperti biasanya di minggu pertama yang diadakan tanggal 4 Mei 2025. Laporan pertanggungjawaban pelaksanaan Pesta HUT ke-79 dan pembangunan hari Senin 28 April 2025 pukul 11 WIB bertempat di Sopogodang akan dilaksanakan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan Pesta HUT ke-79 dan Pesta Pembangunan HKBP Yogyakarta. Diundang panitia pembangunan dan para haladu. Tuhan memberkati. PHD Inahana diadakan hari Selasa 29 April 2025 pukul 16. PHD Remaja diadakan hari Sabtu 3 Mei 2025 diadakan mulai pukul 17. PHD AMA diadakan setiap hari Kamis dimulai pukul 18.30 bertempat di Sopogodang. Bagi kaum bapak yang akan berminat untuk bergabung menjadi anggota KOR AMA, dipersilahkan untuk menghadirinya yang akan selalu diadakan rutin hari Kamis pukul 18.30. Kegiatan katekisasi murid SD 2024-2025 bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Pendaftaran katekisasi khusus dewasa dan mahasiswa juga bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Basar pada hari ini diadakan oleh seksi diakonia. Persetujuan bangunan gedung tanggal 27 Maret 2025 Gereja HKBP telah menerima dari pemerintah untuk persetujuan bangunan gedung PBG atas Rumah Pastori HKBP Yogyakarta dengan nama pemilik Gereja HKBP Yogyakarta dengan luas tanah 1.574 mm persegi dan luas bangunan sebagaimana yang tertulis dan berlokasi di Dewa Nyawan Oka nomor 22 Kota Baru Yogyakarta. Tuhan memberkati. Pilihan tahunan bulanan untuk jemaat di tahun 2025 yang sudah membayar 97 KK dan Tok Ripe yang sudah membayar 69 KK. Berikutnya panitia pembangunan, laporannya bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis dan saldo kegiatan pengadaan source system pada minggu sampai hari Minggu ini
sebesar 11.641.800 rupiah. Mari kita mendoakan dan mendukung kegiatan ini. Tuhan memperlengkapi gerejanya. Penerimaan pelayan guru sekolah minggu, pendamping remaja, tim multimedia dan operator sound, dan daftar ulang tahun dan kelahiran dan pernikahan, warga jemaat yang sakit dan masa pemulihan, dan juga doa pokok-pokok doa syafaat bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Persembahan bunga altar hari Minggu 27 April 2025 yaitu dari keluarga Nyonya KN Simanjuntak Boru Panggabean. Tuhan memberkati. Berikutnya kebersihan dan fasilitas umum dihimbau untuk seluruh jemaat untuk menjaga kebersihan lingkungan gereja dan fasilitas umum gereja dengan tidak membuang sampah sembarangan di dalam rumah ibadah dan lingkungan gereja. Secara khusus untuk jemaat yang menggunakan toilet agar mengikuti petunjuk penggunaan toilet yang sudah ditempel di setiap toilet. Minimal dilarang merokok dan membuang sampah pada kloset. Demikian kami informasikan untuk menjadi perhatian kita bersama. Kegiatan pelayanan di Pergudungan Gereja HKBP Yogyakarta, Warta Keuangan tanggal 19 sampai 25 April 2025 bisa kita cermati sebagaimana yang tertulis. Songolima titing diita Sadarion Horas Madihita Sude.
persembahan pujian vokal Serenity.
kecilku. Terima kasih Tuhanku. Terima kasih Tuhanku. Terima kasih Tuhanku. Merede hita sian muku ede nomor 750. Kami alai Tuhan tujuh lomon akar ruas parhaladum nama uas dihatam asiroham alai Tuhan tangihon pargogoi lumobi patinggil si parion nami Tuhan asa mapakorhon persoran nami di ngulu nami di bagasan sadarion jala dami di mata nasumurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai amin. Oras marihita manginang dan dihita di bagasan minggu sadarion jamita imana nienet sian buku Yesaya ayat bidu 55 ayat sada 1 ayat 5. Yesaya bidu 55 ayat sada 1 ayat 5 hujah masongonom mahatana di bahasa
batak toba. Tikting madokon marsaurihon asini roha ni dia bata. O sudi hamu akan mauas Roma hamu tuaikon. Jala hamu akka naso marheping Roma hamu manuhor mamonggoli dohot mangaton. Se Roma hamu manuhor anggur dohot susu unang pola marheping manang marpanuhor. Puasa tung madasing hepe kamu tu naso tau hangolu honoton jala nani omomuna tuhorni naso tau pasonak kamu saitangyo kamu maau asa panganom muna natabui jala busuran rohamuna di tabo-tabo tareo kamu mapinggol muna jala Roma hamu tuau tangyo kamu ama tangihon hamu ma asa mangulu todi muna. Jadi bahenok kumatu hamu padan saliling liling na ima padan parasian nasi tongi tu si dapit naso tupa muba idama sitidangi tu akka bangso ibana hulehon bahen pertugi dohot silehon pati tu akka bangso idama bangso naso tinadam hian ikko jowo mudo jala bangso naso tumaddaho Roma na hopi ho alani Jahoba di Batam dohot alani nabadia ni Israel ainunga marmulia ho di bahen ima yanggo hatana urian itu hata di hamu amanami nanami sudido halak sai adong paru kilonna sudido halak sai adong mabaini bana humasusa saliling di Portibio kita manginang sai dong guna tapi kiri ate dangaru nasi kop mulupe songonakan na tua-tua nami ate ngasih pabbe merhajabuan akka geleng alai muluro buah-buah oma nunga marurak na tugu parumeum buninna tortagamburoha berarti adong masih bayin na pala titin di pahuk pusugut kan sagunido pikiran ni hitabata selas roha mulo adong si patu paon dohot si pikiran di tonga-tonga ni nguluton di mula dong so arong besi pikiran ni jolma ate amanginang ngabui suku nonon ya mulu sorong be pikiran ni jolma manang tu dia nga si suku no be tu tungga biadong kelainan na di mulu marpikir be hita manginang mulai ate ma marpikiri ba mangida dongan marpikiri ba mangida halak marpikiri ba mangida akan masa itu hal yang wajar. Alai boado hita manginang, mula dong pesi pikirata, kalaupun ada sesuatu hal mungkin yang solo di bagasa rohata di pikirata. So tunggabi gugut tapar huasotta pikirata na mangula na parjulu. Muludok kami lagi ngamanginang, saya sudah do halak adong paru kilonna, saya sudah do halak adong si pikir hononna, saya sudah do halak adong akka. Nanaing si patu paunna kolani amanginang berbeda boido halak sarupa paru kilonna alai marasin carana lahu mangadu bisa adong go halak na binoto lem stres di bana lem gigu gumangan tebu-tebu adong go soni jolma nang pe stres pikiran na alai lemok-mok so ni bom makan lem gudok si pikiran lem mok kiba lem tebetong hato-hato male anong gusto ni jolma dinikmatin aja ala so dia bela hoin narohana ada juga orang bapak ibu sawo tipe ro paru kilon terus stres perut
Adong si pikiran na sudah manobos. Iyo don wala bata marak sumagulang. Ibere nga matay ijew ipato ito buson ito bisok rohana mana pikiran na. So ngoni mulu masa di pikiran ni akasada ina. So ngoni sabari na ama pe mula nong kakaparu kilon na di luar pe gabi dibuat tu gelenga tugu inat tanah. Bodoh orang jual masuk ngoni gabi puas pakilalanda mulu nunga di pepuas di rohana manang tua kahalak. Odon yang masa di tonga-tonga di ngulut di tonga-tonga di Trupukon. Bangsa Israel kala itu mengalami pergumulan Bapak Ibu. Mereka terancam gudang akahu hasusaan songgop tungguluni bangsoi di natartaban nasida di huta Babel. Dipikirin nasida doa mangina persoalan ini paru kilo ni buado asa madua nasida. Alai persoalanna dilului nasida do dalan na asing. Mereka mengadu kepada raja-raja yang bisa dianggap itu bisa membebaskan mereka dari pergumulan tadi. Soalnya kami menakikan, bodoh halak dalam stres di gugu mangan. Asa soalnya teba gugu na mangadu paru kilo ni. Soalnya marang bangsoinang amang. Di bangido mahuaso gugu sian bangso na asing asa boy di paluan nasida. Tetapi apa yang terjadi Bapak Ibu? Aruna masa dang boy huaso gugu nasian na di luar pikiran nasidai paluahon nasida sian paru kiloni dangadong gugu ni portibi raja-raja di tikina boy paluahon nasida sian biar sian habuangani. Alanido dihita saluh nama nami hurian itu hatta minggu sadarion marsuara tu hita minggu kuasi du monogeniti songo poso-poso na baru tubuh kau tu makas semua kainangate songo dia do ketergantungan isada poso-poso ya songo dia do ketergantungan isada bayi kepada sang ibu. Mulu malay iba na tangis. Maaf kata mulu buang air kecil iba na tangis. Na perjulu taida do ketergantungan ni sada poso-posoi. Na subui meret ibana magudag ibana mulu soalani. Orang tuana. So unido nakita dia rupa ni dia mata. Dang bagudag ka porsyota mangina, dang matoras sa porsyota mangina mulu so mardongat to Tuhani. Ido nenong doon ni minggu ta sadarion kuasi monogeniti asa totong masihohot mauasita dia kana dengan dia kana uli lumubi mai pangurupion mulu jupang pe paru kilo dita boru mangaluali sudah bestita boru deh saotik alena ribet kuara isiru tempat curhat munak kenang perjulu mula no paru kilo munak isiru teh hinang akai naum majulu opukembar ade akana mularong ko piamat tana nutro tu hala mangaluelu ade bodo haka ama opim sipata bodo hamu akamang mularong paru kilo muna perjulu tu sido mangaluelu to pukembar tempat yang paling nyaman itu siapa? Pertama, istri, suami, baru mah tutuhani, kan itu, suduk berjulu tu istri halak kamu, mengalu-alu berjulu, mana tu amat tani halak berjulu kamu curhat, anggui hati-hati honor pipiham, berjulu tu inatat temanang tu suamita, baru mah dibat. Rapak mah manang yakko ni pergumulan ni omar sucok nang sucok ate to suit omar sucok sono deba buhadu hira-hira pada dapokmu amana suge biso poso doa kamu akainang ate serio amat te welu semuna anggu soni serio pe alus diro amat tahun irman edo 5 menit makataya amat tahun inat tahun atau
warning. Ola 5 menit do matero inate makatai, anggo lewati marsoal nama. Pergumulan nama tong, terus sudiro inato ni pakaluar na tahun bahola pe. Gabi di pakaluar. Gabi uhui ma aka amaon, gabi di lapo magumudang curhat. So nino kita aka ama pe. Nila na tong ababa ni sucok dinna. Tok anu dah jam 7 arong nasita ring otak ko. Aba masugo may. Sahay dakke sa sudah hari sugo kana mang. Sugot hina si pa imenate sugot. Sugot may namusengan adong uloku. Aku mesti alu-aluna itela padida winna. Ogo siga mong. Jadi odo manginang. Pertama itu tempat kita curhat itu adalah istri atau suami. Baru mamanginang. Mulu pe adong rapak martangiang ate dak kuboto. Merguguru tangiang ina noaing manang amat taro. Si pertangiang dua kamau di jabungna. Wado kenang. Mana kamu akenau do mangulu tangiang di jabu. Jumuk jut. Wa so ndeme biir akenau sutungi so ilena setorna rohanara. Sutu gebe palagi aku ramanote. Ka kuramaro mulu baik kamu. Mulu so ibo si bodo aku kuramo bi martangia babu hamu tu kami. Ya? Hamu pia kainang ade. Pungunin pe tinggal kacamata kuina. Ah hubungan ni kacamata martangia. Hari Kamis sudah yang na opungi isiro naingon. Opu yobel martangia na daw marsahit deusi indam se. Alani alasanna. Amangina koreksi do dihita. Asa songo poso-poso da baru tuwi mahita. Saya itu tong bawas ya kena uli, matok tong bawas ya kena denggan. Hata ni di mata di bagasa sadario maduk tu hita. Asa to tong persidutu tai. Unang sumusor hita manginang. Tu suara tu pakka halak na di luaran perjulu pasahaton. Alai songo poso-poso ima. Ate poso-poso di bagasan haporsiauna asal lematoras lemanada ditada halak ma haporsiaut tairang amang mulu tapajonok tutuhani dan mungkin yang tatada lemubi mahamuak kamanginang akka poso-poso ta bohado rohanion bohado pangalahonion bohado karakter nion alani jonok do ibana tuhita. So ni makot tak batid do. Cilapatan na ng dohonon nami do dito ngatongan trupuk sadarion. Kita kembali. Kerinduan kita bersama Bapak Ibu dito ngatongan ngulut tahun asalam di bagasan perstitutun natakas panadaut natakas. Laho pabotohon tuadupan di debata paru kilot tapi. Laho pabotohon tuadupan di debata unang terlalap pita manginang. Mulu piarong akka paru kilo na hatsit. Kalau saya katakan, pasca itu melepaskan kepahitan. Ya, kebangkitan Kristus itu melepaskan kepahitan, kegelapan, maut dan dosa. Kata setahun dari minggu kan? Tapi setahun minggu pasca dari minggu. Asa idora na pinaborha ni turpuk sadarion, na pinaborha ni hata ni debata tu hita. Asa gamlang takas ngulutta manangihon dohot manada huason itu hani. Topik di minggu sadari madok tangiho kamu ma. Idu mana dok di ayat tului. Tangiho kamu ma asa mangulu todimuna. Ya, asa mangulu todimuna. So dia hartaridaan ni halak na mangulu todina mangina. So dia hartaridaan ni halak na mangulu todina. Artina prostitution nai di tonga-tongan nguluna mertadidoi berbeda doa manginang ngulu ni halak na seto tong todina mangulu di bagasan hatan di mata mertibak ko kalak na sumangulu todina mangadopi manang jupang akahamaulo orang-orang yang hidup imannya di tonga-tongan di Portibion mulu pe jupang parukilon tetap dui tegar semangat ya orang-orang yang percaya kepada kuasa Tuhan dan imannya hidup
Dia tidak pernah gentar, dang mabiar, dang homosa, dang di bagasan akan hata huton. Tapi dia percaya bahwa Allah yang dia imani, nah dia percayai, hadir dan selalu memanggil nama kita. Selalu percaya di dalam kekuasaan Tuhan yang hadir setiap langkah kita. Ala di rumah dia mua manginang. Mulu di paluas di bataro pihitan waing. Tangiuk kamu ma. Tuhani. Tatangihom ma suaranay. Asaboy hita manginang. Mengulu di bagasan pos di roha. Halak na setotong masiol di bagasan. Hatan di batang. Dang terlalapi. Terpedem. Borak ni paru kilo naik, ya. Tetapi dia percaya bahwa kuasa Tuhan, kekuatan dari Tuhan akan memampukan dia melepaskan dia dari segala pergumulannya. Asa itu naing, dang marasobu-sobu di bata manginang, dia ke paru kilo teh. Tuhan tidak pernah membiarkan kita, dang marasobu-sobu Tuhani. Paloaston akka hapor suhon di tonga-tonga di portibion dan di paloas di batahita tinggang. Tuhan tidak pernah membiarkan kita terjatuh walaupun mungkin nakingan haru tepungan ni nopat namar di desa ni remisiri do aduh Serenity baru depi muncul biringi 2 tahun eson ya menyala lah ya menyala untuk melayani Tuhan. Ayo biar baru tapi aka baga musi pakai nela kono tulu bulan rai pepesano. Baru kita mersiadu. Ai jamitan nama uru kan edemu nih. Khotbah yang hidup itu Bapak Ibu. Khotbah yang membangun iman kita, padungo kita. Asalam boy kita. Mulu pe di hamua manginang masa akan nabu mabak kita mabiar ala itu tung tatangihon hata-hata ni Tuhani tatangihon suara ni Tuhani asa boy musengan lamar benget ni roha hita di tonga-tonga ni nguluta ala nido di hamua manami nanami mulu di sario de bataro pe hit nguluton mulu di pargugu di bataro pe ta satu tikyon di lehos si pareyot tu hita tapak kemain unang gumuda nga manginang tapake si pareton tuaha mabigi gosip ya o ido manen na tua nati na binigibi pola so binigi no so membangun diri ni bate kalau kita isu-isu atau gosip itu yang tidak membangun jangan kita dengar ego ido gabi manigay manusia pikiran teh ngehawudok ko na manginang saya ada cerita, oh betul-betul kenyataan, dia nama rumah tangga, udah korau, pengotok kita don, saya ada keluarga ngaliling dang setabi, marhagabiun, ngaro simatuana, Roma ada tiki di todo simatonom, alangi bigi satu huta berita, tang di Jogja memang, anggu akan perjuk jauh akan berujur roharon, amin, ya, Roma simatuanon. Tak setabi ngamoho besi parionna mabigya kahata-hata alani tak liling tangadong marianakon anak naon doho parmen adus kusukun ni si matuana itu parmen na manginang pelajare doratu akka hamuaka namar parmain ate mularuk ka parumulan ka parmain jangan jadi ikut mabain manabaya ka pargu mas kusukun ni si matuana tu parmenon bahagia do inang do anak kon alani saya tubuh do padohan ni akan adi hutai madok emang bursia do langi do naso haseya naso bui bahagia inna parumen naon tu si matuana amai do ko si matuana mulu bahagia do mulu lastoroham unang tangiot halakan torido si matuana matu parumen naon gaya bisa tapi memang du hira-hira 3 tahun berikutnya
gabi do inatai inangi manang parumen naon. Ulu do HP amang ina ala ni tabigi ka suara de kiri aja diro kiri diro galan. Nah, utara do selatan dohot barat. Gabi siga rumah tangga. Iya kan? Hidupan dede, jangan dengarkan. Muna pula begajang. Jangan dengarkan. Susah do hita. Soalnya sepiga hari saya tunapo soi. Songon hudenadi maliburu amma. Tetap fokus. Si malolongai, si pareonai pe ditutup asa unang dibigi suara na asing. Songon hidu hita namar Tuhani. Lam tangi mah hita di suara ni Tuhani. Asa mangulu hita. Anggo suara ni Purtibiodo, boido, catabi, dopak, ahi dokote. Anggo ide dah. Odo. Nah, alai di pudina. Bayi hita mah putih. Bertobatlah yang merasa begitu ya. Tumago dong, so juju udah tumago do, tulum saya. Jangan bermanis-manis. Mudah dong nak si buaton, pi ibai nama tu ekel liba, songona ekelah do, berkamuflase. Itu hidup yang tidak benar. Halak nama nada hatani di mata, halak nama jakun hatani di mata, totung dui jumulu hatani di mata ditangihon. Hidup benar dokingani ditangi yang tak jung intro itu sih. Roma hamu akan naloja asa hupasonak kamu halak narotu di mata. Sonang gunguluni takubo to hamu manginang. Pungoninaw sonang go hamu rotu gerjon. Sonang amin. Hamu akamang. Anggo akamon memang sonak kidon. Subuh 24 jam di gerjon monggop. Iya. Aliak kainaw do na sonang mangidahamu itu persoalan na. Isombo do ko nate. Ya. Jadi hamanginang asa rohi ta tu bagas jo rohi ta madapoto Tuhani talopi tangata asa sonak kita mangina mangida halape hita bui sonang mabige hata pe bui sonang ido na ido lakiani Roma hamutua halak na manangihon, halak na rotu Tuhani, sonang do pikiran ni, marulup-ulup, ngulupi di pahata-hata di parwaro ibana, monggo, itu dok, aduh, padohan ni nama lo, anjing menggonggong, iya, puluh satu tuh ngapain kita kok, apa itu, apa ini, respon, silakan, hidup mana hidup dongan, memang tak terbatan nanti halak makata itu. Tak terbatan. Alai budo oromon. Kan itu. Tentu nama. Marsoal masalah. Roma hitam dok. Itu toho deh. Memang tatiko siningon. Mau persoalan dui. Alai ba menang dah. Margugu maho. Tordingo pisai dui. Nang peholan sepitu di bemula ibana. Tu pikiran nama na baru toho na itu hanon. Inna. Tapi sejak kita bertemu, berjumpa, adong lapatanna, adong pakorhononna, ala niya, ala buy sonak kalak, buy takilalau ni hala pakorhonota, hatatta na uli na denggan, tidak membawa membuat permaraan, itu manedok nakingani. Mulu rope dong atta tu hita roh halak madapoto kita teh ngau doku si jujuk doh dokon tu punganon tu kurama pe urok deh undak kolan makatai hamu gasak-gasak halai ma betangindang bui mandadi roster halakon hamu akaina pe las torwa ade mergeti mergilir wakinaon sitiak Kamis mabetangi yang mabenaram siteh mabain lagu mengulul lagu memang dikorupsi doa mau dia deseda. Anggu amu kan opak edemu mulu marguru anggu yo amat tahun saya moru di korupsi saya ya dilapatan na idura ado parbue ni hatani dia matai
Parbue ni persorat tamanginang. Asa gabe halap pemerni dahita, daruli dia ke lasiroha, daruli dia ke pasu-pasu. Jala itu malakinga di poda opati ayat 10. Saya tangyo kamu ma ale anaha jala jakkon mahataki asa tabbadiho akataon ningulum. Asa tabbataum ningulum hatani di bataro nagabe tapangasahon. Firman Allah lah yang memberikan kepada kita kekuatan, memberikan kepada kita panjang umur. Di poda opat taking ayat 10 ima sikak ni patik ni minggu sadarion. Saya tangyo kamu ma ale anaha jala jakon ulu di simata jolma romer minggu hippel ro hippel mulak dangar mapakorhon sah yul negara ngai buka beda anggo iso dangar dong ya teh dangar dong teh amin ikun bui ngai tajalun no pasu-pasu di bata didongani mah di pasu-pasu dipergugui mulai pisongon na dong solok di rohata bahwa Tuhan padame rohakon Tuhan perguguyau nunga hujano hatami Tuhan padame honau margugui honau asa unang gabi marisuang asa unang gabi so marlapatan so ne dinya labata dang marlapatan maredeho marebasi ta menortoriho moludung mati awninna honi do hatan Tuhani dang lapatan na Tuhan seningon alai dang adong berdampak dang adong daudi nadinggan di tonga-tongan ulut pengharapan di tonga-tongan Tuhani tidak akan pernah mengecewakan. Di Rom 5 ayat 5 di dokdo alai dang murak kita baheno ni pakiri motai pengharapan tidak pernah mengecewakan karena kasih Kristus. Hola kata ni Tuhan itu amanginang. Paulo wasok kita madalani taunon. Hola kata ni Tuhan itu amanginang. Na manugu kita. Paposok kita. Songon poso-posoi. Asalam tang. Matoras. Dakola matoras di paredeon. Dakola matoras di hatani di bata. Alay matoras kita amanginang. Laho manada. Lomo ni rohani Tuhani. Tarong jol mo natin makalomo dana terus. Mulai seorang ibana sahatu nama itu ada dana pangalahona. Ya, tidak ada orang menginginkan alai dihiri palak do. Mulu ado TK ibana ikon nakok matu SD. Sian SD nakok tu SMP. Sian SMP nakok tu SMU manang SMA. Sian SMU tu mahasiswa. Sahatu pasca. Kita bau. Demikian juga kita yang mengenal Tuhan ini. Artinya, semakin dewasa dalam iman. Dipergugui di batama kita. Taluasma si pariot tau namanginang, totong manangihon hatanay. Ay idu manugu hita marlas jiroha. Ay idu manugu hita marulup-ulup. Ay idu manugu hita laho manada dia do nani halomon di bata. Dipergugui di batama hita. Dirubi jala di papos rohatta laho manada lomoni rohanai amin martangi yang mahita alai Tuhan jauh bari batama nami moliati marohanami diho dipakulingi rohami di bagasan minggu sadarion asa boi lampos rohanami lam marsitutu lam matoras saporsion nami diri nami laho maka porsiai hatam ido gogo ngulu dohot lasiroha nama baik kami marulup-ulup mulupi jupa ngaka paru kilo naka arsa ni roha unang gabi mga bati lasiroha nami Tuhan uboto hami mulu rohami itu ada upamu sonang do marulup-ulup hami Tuhan madai pangrupiyomu madai holong ni roham madai asini alani Tuhan pahot mahami laho makanguluhon hatami sai hupa tinggil hami ma si parion nami tuhatam ay horo na madok alay Tuhan halak na say tinggil tuhatam tabaw mo alay Tuhan akka taon di ngulo nami alani Tuhan hatamima na marguguyhon manugunugu hami mulai ate marohan nami diho dia karuas di huriam
Diaka amanami na namin na ro di bagasan minggu sadari ope. Akayan ako namin na rapa marsaur pasu-pasu. Pergugui Tuhan. Nang akayan ako namin na mengadupi aka ujian. Lahu madohoti perguruan tinggi negeri. Di minggu-minggu on dongani pasonang rohana sida. Di parade aka narikot di ujiani. Pasu-pasu maruas ni huriam. Namarlasi roha naung diloko aka hamalumon. Jalanan di bagasan aka pemulih HP di rumah sakit di ganup bagasna nang diaka pergumulan ni ganup mersada-sada pe di ganup ruas ni huriam. Homa Tuhan na mangurupi na patauhon jala totong urupamu marhiti todim boy nasida marpos ni roha mangadopi akka si taunoni ala ni holong ni roham boleh Tuhan nahu calohami atong nang di bagasan minggu sadarion asa totong mahami mauas di hatam mauas di akan nauli nadengkan si caloon nami dope ditonga-tonga ninggulu nami diaka perdalanan ni anak nami pe homali Tuhan nama juluani sisa dosa nami si roham amin. Hatan itu hatam ayat persembahatan di minggu sadarion di mana tersurat di 2 Korintus 2 ayat 12. Ay mulu adong riko di roha halas sonotod do nadapot datung salpui sian nadapot. Marede hita puhut mahita papungu pilihan. Yesus Tuhan
Deo nak sana jonjong mahita. Silang sudi karunia Allah, sada hukum Yesus Tuhanku, harga Tatang yakon ma pilihat tahun tua do pani di Batamar tang ya kita. Ali di Batamar nami na di Banu Gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo leon na dinggan dohot nasau di basa na mau diutus. Upasa tami ma sian na di daun mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mega be uap na khusus di jolom pasu-pasu mai celaramoti. Asau barhasia kami pilihan non pati bulun harajau muditong atongani huriam dohot di Portibion. Buhay marohanay marhidi-hidi todim. Asalam tadda hami gudang disilaw lehon mitu hami. Asalam girgir hami maddo mauliati tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Halia manami na di Banu Gijang sai pinarbadia magoarm sero maharajon sesaut malam ni roham di Bantong sone di Banu Gijang. Leo matu hami sadarion hanguluan siap hari si samarusan nami som panisan nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Una kami tu gitu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami cala hamu mau pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramo di Tuhan di Batamaho. Di sodako Tuhan di Batambo hina tuho jala si marohana midaho. Di dopako Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasor homa damena tutodim.